Smisha Anna Maria Nic Dhonnacha agus in Port Bobbi Lee Ros. Okay, tá Kirsten in Chala Fragart an Beckmut. An féidir leat éon chanúnt éana seachas do chanúnt hain tá man an chanúnt sasna éana mar gurgú hall sasna. Rairgus dúbháine a bhí Ros na rúm camerán penale bhí an le dearnas sin an camp bhar me. Cínste is fear leat faoi the character is má go an chra cínte agus ní habhad céanna sí anna aon lá. Cin fá ar hochra tú a bheith a eistóid. When you're hochra me bheith má eistóid haid mar steach le hí éisteacht agus dyma sé sin agus camera sin rud a sáir in Maria. Ros na rún na trí ocail éon chláán amháin sin nírinne.